Ili lamklar kachipiji. Lamklar kachipiji pu abangke atumi neliphan koi nangkipi la social media along keklang aputhak 5000 bigha cheraidet Singhason Inglong ahavar. Laso aputhak. Laso aputhak si neli lamklar piji. Lamklar abangke social media along mate rat aphan chot kali. Lake council authority pathalo. Athema neli council alongsi kam choklemdunlo. Lasi alanglitum aphanta pachiniji aphan pensi neli mane nanglitum aphanta nangchu. Lasi aphrangsi abangke neli nangchethan kangtung, nelitum a-background labangke lalo. Nelitum 2015 pensi nelitum organic mate dawai bepipin akheti abang nelitum ching. Ladak 7 Mile Sedeng Terang. Nanglitum klembomlo, reading kloi lang. Non anke nelitum 9 years lo kepleng. Organic akheti lapu ke Nebonglo Sonasing Ingti, lapu ta Nebonglo Monsing Ingti, lapu ta Nebonglo Arlongpi, lapu ta Nebonglo, lapu ta Nebonglo. Nelitum Ingti angsi lo. Lasi neli background abangke lahenlo, nelitum kheti abang nening kapo. Kheti choklem abangke. Neli sakori klem pusitame, neli la sakori mate la holiday ahut anke neli lahai si nelitum neli besi koi apor si pi. Pen nelitum thekthepin pensi nelitum keklem. Zero pensi klem. Angbong bong chom organic a-training abang enlo. Si EBD abang asapsup dobomlo. Lapensi nelitum mane klembom. Seta ladak keklem an adim abangke along le me-oidet. Athema sari phale ta mane bhata angse dak, ita bhata angse, ita bhata truck do dak. Amatsi hodai ta longle ta hedi, hodai ta kreng ang. Meme, la-an nelitum mane, nelitum organic method pen klem seta hedi, meme det. Lasi, chipet do kars dingpiklo apot amatsi nelitum abang ta longle kimi chiri, mane longle kimi ke chirai dam, mane ridam nangji. Mane langdam nangji pusi nelitum chingvailo. Chuning pen ke. Chuning isi pen le he. Chuning pen an abangke nelitum ridamlo. Aphrangsi nelitum keridam abangke lapu nathu. Di, kali, Disaman, Disamanat. Anke lason longle akejoi avedet. Akejoi do pusitame lason konane forest alongle kadokave amatsi nelitum do lahai kechokche forest alongle ke. Nelitum ke permanent si klemji apot chokche. Lason athak si ako vangthulo lapu nathu. La Mohon Dichu anat ta lapu lutlo, kadokave ladak ta ave. Amatsi aphi ke inut banghini atum nangthanlo je, pu Inglong nathu do tahai. Amatsi ke, o kali, nelitum achiklo do. Amatsi nelitum batlok an nelitum de. Batlok an nelitum achiklo do, hadak. Amatsi nelitum hadak chingkilo chethanlo. Amatsi latum batlok asor atum nephan pulo je. Nelitum ke lason bang aphan longle kipi a-policy nangpudun dak. Nelitum lason chiparai re, lasi, nelitum pulo, nelitum ke chiri ingkoi thomkep ke nangji. Nelitum ke. Walam he. Amatsi, alang nelitum pulo nelitum ke la-an ke, piune, ko nelitum lason ave. Amatsi nelitum abangke, ako aphi ridam thulo, ridam thulo, vang thulo. Aphi an abangke, Langbiri kathoi an nanglelo. Anke Langbiri kathoi an nanglelo. Dak anke Longkiram Teron arong he an nanglelo. Ke dak ke sar atum chingki chethanlo kadokavelo. Almost mane kopilo chip, mane chini, mane ap, mane nephi atum, tonra abangsi lo, nephu atum pen sok chini angsi. Amatsi, laso pen amatsi nelitum abangke anke pulo je, dak nelitum aphan longle longji ma. Pulo ke klem abang ave, em pen dam abang ave. Pusi latum abangke nangpangtheklo. Aso adim abang pangtheklo abangke. Pini pen abangke klemnon pusi ne abang, ne methang si, laso arni abangke aram dari ran tekanglo. Rannon pini pen abangke. Amatsi ran tekanglo. Ran pen amatsi nelitum abangke ke, loge loge nithom niphli pen nelitum. September chiklo nelitum pen. September 2024 nelitum pen. Amatsi ke hadak rong sar abang. Laso adim ke, lake, meme. Laso adim ke, avi aphi kibu adim. Apotsi ladak abangke, aron atang pen, Karbi aron atang pen, Karbi phejo padunung. Jale. Lahenlo. Nelitum hadak kan kepangthir he. Kepangthir, longle pangthir ching arni lo. Lake, non alangli non avedetlo, laso pirthe. Rongkerang Teron arong akesar nai abang. Arlalo. Lalo. Amatsi nelitum hadak abangke bangthir. Anke la ariso atum do he. Labangke ariso lo. Ariso lo labangke. Ladak arloso akam nangcherapdun. Amatsi nelitum hadak abangke hadi. Anke latum ta anke non abangke hadak nelitum dobomlo. Aphi abangke first kechengpo camp asonsi dodam he. Apo, kim dam hok. Kola theklong he betul. Kola he, di bom bom sila pusi do nelitum. Kechengpo ke. Asonsi kedo. Aphi an abangke hadak rong asar atum pen ta chemesen kadokave lo, langdamlo. Adim ta mesen kadokave klembomlo nelitum ta. Anke han beri tiki lo thik anke kangsam adin nanglelo mati. Amatsi laso abang atum choklem chodambomlo, dambomlo. Amatsi anke la-ansi nelitum ta kedomilo. Athema hadak rong asar atum mane la-ansi nelitum aphan aning nangkarong, aning nangkangsam. Ladet kali, hadak rong asar atum, itum along nangkachetongdun. Keklem kedam la-an hedi, aning cheparong pen nangkeklemdun hedi. Neli ta hem chevang lo hedi, ining he, hadaksi kedo do. Anke lasonsi klem dambom jambom amatsi ke nelitum ta hadak abangke, PO pen abangke, Longkiram Teron arong amekar chemandam. Athema, haladak, mane kesung keboi, kamno kamme, chojun choko, Rongker, kadokave anta ingkung ta, hadak kopima keklemdun nangji ateng pen, itum klem. Chirung cherek kesung keboi baran ta. Amatsi nelitum abangke, hadak abangke, Longkiram Teron amekar chemandam, angparang. Laso abang, laso confident mate, laso aning kethe rong asar atum nangkepi. Nangchetongdun nangkeklemdun ajoine pen amatsi nelitum ta aphi abangke PO pen abangke hem chikimlo nelitum hadak. Hem chikimlo jat kim. Lapen athema hadak opportunity do. Opportunity la matha nangkok. Hadak ke hanso mepik. Hanso kheti mepik. Lapen hadak keklemji ason dolang. Nelitum rong asar pen chingvai. Amatsi nelitum haladak PO pen, nelitum hadak ke di Langbirik Farmer Producer Company pu nelitum sengching. Kechengsi ke nelitum bangkep pen ching. Nelitum lake Langbirik FPC pu ta pume. In short. Athema laso opportunity abang envek nangji. Athema hadak abangke rong asar atum adam ador longle. Lake. Bepari atum maybe sika kep pen nampo latum ingkoi pen chor. Amatsi rong asar aphan itum laso awareness pilo je. Non pen angpara ke laso hamphang dokoklo apot, laso a company dokoklo apot, non abangke chojor cholang ta nangtum joike. Nelitum sika kep, itum company pen sika kep long pote nangtum sika kep long. Nelitum sika kep namsi ingkoi kejor-i itum kali. Athema la company dokoklo. Athema la-an ke member angse po. Farmers atum an ke member po. Pusi non PO pen itum bang phokep angle. Ansi ansi non nangchonum dolang. Athema aning arongpik. Athema aning chethepik. Non abangke. Nelitum keklem kedam abangke. Lasi non alam abangke nelitum aphan, mane neli pading oilo, keningje ke dolang. Seta ladak abangke, nelitum kedam approach abangke lahenlo je, nelitum ke inclusive approach. Lasi inclusive approach pensi nelitum hadak kheti klem dam. Lasi mo pen laso company ke-form ta lalo. Je hadak thekdam long pen itum form nangji pu abangke alam abang dokok lasi. Laso inclusive idea pensi nelitum la Langbirik Farmers Producer Company ta nelitum seng. Non abangke vangthu nang, laso aphrang laso incident lo de. Hadak arat atum mepik, jasemet ke rong asar atum. Rong asar nangchetongdun, lapen rat atum nangchetongdun. Rat atum nangchetong, rat atum ajoine pensi di haladak ta pini ati, nelitum ason ason nelitum ke paklang do. Prekjek prekjek, nelitum paklang do. Kam keklem dam. Non itum hadak piyaj ketiki, nuru ketiki, lahai atum nangchetong ajoine pulo. Latum la-an nangchepaduk do. Langmeklu pen, Rongpi Ronghang pen di, dak neli along an kevang, nelitum along kevang neli aphan 1 ghonta nangji. 1 ghonta 20 minute. Lake, la iphong kevanglo, up down nangji 2 ghonta nangji, arni vang, ta latum vangji. Adulung adulung vangji. Pi apotlo pute, aning nangkachethe, isi kachinghon, laso ajoine kedo apot. Neli ning charongpik. Lason lason itum iklai vet dothek, lason choklem thek, itum kosonsi Karbi Anglong develop detpo. Develop vekji. Chun-a chunji pusi aning pathe. So aning kethe do latum. Si non lahai incident pen ke aning oipik latum tang. Neliphan nangpulo, nangli ke kosonlo ante, lahai kadokave, lahai dokoklo pathurpo. Pi apotlo ne thurpo. Neli ke Longkiram, nelitum ke Longkiram Teron amekar. Hadak rong asar nelitum chijok un-elo. Kethurji ke lake a reason masi avelo. Netum aphan nangthurji pulote, non bang asa isi alam, ako isi alam neli ningje boda. La dulung pen vanglo kopi ha, eviction pu ha. Eviction pusi pu, malo eviction keklem ke? Aron ateng pen malo keklemji ke? Aron ateng government si keklemji. Non neli hem vangsi latum Nopak Rongrang vangsi nangphrilap, nangthenglap, ke lahai kopilo? Laso arni magistrate do ma, police do ma? Ave, ave. Ave, police ave, jat ave. Hala sarkari gaonbura pu chekrong abang ke lake asupo. Lake ako amen erdupo, Sukur Terang. Bogus. Lata apo amen pen en pensi ne sarkari gaonbura pu chekrong abang. Lama. Government employee ne bak do ma laso arni? Ave. Ajok ta ave. Lasi alanglitum pulo eviction keklem pu. Are eviction keklem ke aron do mati. Ha? Notice pine chevan pen te la. Thangta avelo ti. Avelo, jat ta avelo. Direct vanglo, nai tek phitlo. Lata Nopak Rongrang. Are Nopak Rongrang pulote lake kopilo puji. Lake nangketeklo neliphan. Neli hem. Athema dak hadak amekar lo ke neli. Neli hem ke. Alanglitum pulo la godown kechikim. Are, lake netum chikimpo. Athema mo pen pulo mati. Nelitum Langbirik Farmer Producer Company si keseng. Apot nelitum ke storage adim kenangpo. Hanso tharmit kenanglo biponte. Ha? Laso aphansi neliphan achuti. Are neli hem ke neli ke nening hanglo mati. Pima neli chikimji. Lapu ta neli hem kimbomlo. Athema nelitum ke dothai, athema dak ke nelitum ke dothai avelo. Non ke. Non arve kejanglo pulo. Arnisi neli kedamtang arve kejanglo. Dothai ave. Lasi lahai abang ke di chokche. Itum ason thurham damham abang ke. Lasi mo pen nangpulo mati. Ilitum ke di, ilitum methang arong asar aphan di, mane di, kopulo ke di, kipuji, mane di, kelang rem ason dokok, neli puji lake. Anuttin aphanta, lake chokche latum keklem ke. Are rong asar along vangdet pen nangchingki pamelo pote, la-an alam ke avedet ji mati. Non abang ke alam ke abang dokoklo. Lasi. Dak ke hai. Amo pen nangli pulo, banghini bangkethom amen enlo mati di. BJP workers atum pusi kipu. Alanglitum laso alongle kacheraiji aphan tong kevang ma, mate komatne si nangketoilo nangli ahin pen kipu kang. Kali ne si, alam abang ke si, laso adim along abang ke instigation ke dovekpo. First thing first. Athema nelitum la-an nelitum klembomlo. Mane ke, alang interesting alam lang. Hum throksi gari kevang. Nelitum ta la hadak nelitum adim chedamji pulote 1500 isi agari along thai nangji. Hum throksi gari chethai. Hum throksi along gari jangthu chethaiji pulote komnai setame latum hedi 20,000 ketangka dun nangji. Up down. Kecho kejun dolang lapen pen ke 30,000, 50,000 bak nangji. Te komatne ke inut ke dopo sponsorship ke ave de latum nangliji pu he. Adolong tholang kevang. Nangli ahin pen pine legal action ke-enji pine initiate dolo ma? Si, neli lahenlo ti. Neli pulo. Neli hem asor, neli hem pen kadokave neliphan pressure lo. Athema lake nanghem ke. Nanghem si nangkepri. Pi pulo nang legal action en. Neliphan pulo. Non legal action le enlo sok chipo chirong se. Inut banghini ke. Latum along ke puri alam bong si dokokpo. Lasi kabuji ningje abang ke lahenlo. Je itum lason hedi pine kaheno kam choklem kadokave lote batai kep ingkoi batai pharo matha nangji. Ako jasemet pu kan pulo mati. Longle alam lo pulote, kopine alam lo, rong alam lo pulote, rong asar along si dam nangji. Pi pulo damdede. Pi pulo rong asar aphan la-an ke mane hedi look down ret ke. Papi ret ke itum. Itum hotman chipi thekthe, itum Karbi pulote itum hotman chipi thekthe. Lahenlo ke chokche neli abang neli puyong. Lasi neli ahin pen abang ke, kipu nangji alam abang ke neli, mane, kaningje nangji alam abang ke ningje laplo bo.